Góðan daginn. Góðan daginn og velkominn á þennan barndaginn Mjölni. Ég heiti Jón Víðis og ég svona töframæður. Ég ætla nú ekki að töfra í dag, heldur að horfa á barndaginn á þessum velli hérna. Eða hring, ég veit ekki alveg hvað að kalla þetta. En í dag ætla að berjast Rökku Vésilsson uppvísaldari og jiu-jitsu meistari. Hann með hvíta belti sem ég hef sagt að sé, já, það ekki beltið sem eru með þetta. Og judómeistarinn Geir Ólafs sem er með græna belti í judó. En bardaginn í dag, hann er til styrta góðs málumtis, þetta er styrta barnaspítala hringsins. Það byggði um að vera ekki nýst og takk. Já, kannski hægt að taka upp eitthvað meira eða eigi eitthvað meira. En taka upp bulluna og að við breytum þessu bara. Takk með bulluna, setja í baukinn sem að Ylva er með. Ylva, aðeins að blása fyrir mig á miðan. Og þið setjum bara það sem ykkur finnst hæfa í baukinn. En Geir Ólafs, hann er stór söngvari og sjarmatröll og hann keppir fyrir söngvari í dag og Rökkvi hérna Vésilsson, hann er uppistandari, hann er stór, en þetta er sjálfsögur barndaginn um það hvort uppistandari eða söngvarar, já eða hvort þeirra vinnur bara. Og dómari dag er Anna-Sofía Víkingsdóttir, Norðurlanda og Íslandsmeistari í jiu-jitsu og judó. Já, gerðu þið svo vel.
Thank you.
Yeah.